Ütökününün Bıha Firge Respublika sonunların görevi studiyaya Tatyana Filippova Lalibin. Mağnay sürün sonundan bilsin. Namulu Hugar Saskı Halan Utugar Belemleni Küyüske Iğdıllar. Uğusaldan Uluğun Soğuttu Nehilegar Ulaqan Kamtalağ Sana Hoşolunay Ülağa Girdi. Таптағы сколы өрін әтшілергер оғыс атабылы ұлыстағы чемпионат бәхіс төгілін болла. Намулы ғығар сасқы қаланы құттала соқа харыға үлі күйіске барар. Уқ әлейтігер бәлемні әқтерін көрдірер өрек кемігер. Олықты оқтыр сүйіхілерін сылғыларын үрдік сірге тахаран көрдірділер. Бәлемнені қамытын Нүрген Романова кәпсеға. Саскы халантон жону сергени уна кахайсты балар көмүскүр белемнени үрәгә быйыл катыңары нехилегер ытылында. Манда чугастагы нехилектер элбек сүйүһүнү сылгыны тутар кахайсты балар кытындылар. Үрәк теоретическа чагыгар уркы сылларга улахан уттан элбек хоромнулак нехилектер төһө белемнәктерин таңа сап эм асапаһанын качылдылактарын кепсәтиләр. Оттан иккис чагыгар катыңарылар сүйүһүлөрүн үрдүк сирге үйрән көрдүрдүләр. Нехилек сылгыта сүйүһүтө бес баһанатын участогар dalga hayıldan u tühür dılı turuaktara. Barda süz bihen töbe batar manna. Üs atsak tak. Bir iki onu ol ettiler. Ne ıstıkada var. Söğünü teyen ağlan sökürtü belte bitiler. Onu vallana bu manna vurduk. Kambi korun onu eves karayıldar. Ol ettiler bu lasena val. Söğü seyri otun etinle. Ugan turu arabıt. Uğutun bu bakka. Белемнән турырабыз. Коромны таксыбатын туһугар манны күрәти ытыллары сылын айы үгүс опыты агалар уанна улакан коромнюттан да быһыр. Нехилектерге тыы хайсыбатын салатыгар бидди специалист үлелер. Кенилерге сүрүн көмүнә хәчүнән түелбе салаячылары болалар. Төһәс үһүлектерин сылгылактарын касыл кайсы олагын бартын билеллер. Onunla bir bastın kömülü hafşından bulalılar. Bu bir tığbı kayasbatın nehliyek ispeseliği gər. Ol ol orgu bir olukhan bol komtunu uğrabıd. Kalan utun kıtarı oyur bahara olukta oktoru emiye dolgutar. Seretleri yörekka bahartan belimnek bolunu emiye tarıydılar. Nurgan Romanova, İnnekedik Raşapkin, Sağıtılıp Dinyete, Namuluha. Оттон сол сахала тақсыбатын туғығар, итенне бұхылан кенне сөптөк мерелері ылыныға, жұрапчы ұлығын туғаннақ тірілтелергері өреті болла. Манна бахарны сұлыспа, суғал көме, полиция онна сол инспекциятын жәхеттері күттін ылылар. Өрек кемегер жұрапчы сәленететтен чугас бір кихе әшегілек масына сахалламыд түбәлтетін оңырын көрді бүлдер. Манна кихе ұлығын бұхыр сұлыспалар қайдақ үлелекті әқтерін. Көрдірділер. Санаттаққа бұсас жұрапчы ұлығын қалыма федеральный аян солын 114 километргер. Улахан Алжархай тақсан 5 кехи сорма соламыда. Манлык бұхылан қатламатын туғығар улыста үгіс үлені ұйдалар. Мына бәлкем на бу 01, 02, 03 службалар дорожной тәрелтә служба спасения тустақ тәрелтәдә бар келендер 12 мүйтәхінден тұрмылар жүстіндіңдер. Бу мандык ушенелар отан практически навыкка орсай солтан бу сол бұхлана тұрса түгенегер оператив наска оныптан тәрелтәдә бәйкелер взаимодействияға тұхалақ темет үйтабыд. Президент Владимир Путин Пирогов атынан уаны төрөппүт албан аты оржаннары аныр туһунан жахалга илий баттаата. Сударыстыбындай награда эспегер саха сирин алта локтоого кирди. Оттон Пирогов оржана медицина көмөтүн оңорууга, уанна терийиге, коронавирусу тары үлөгө үрдүк профессиональный үтөс обастагы үлөлөрүн ихин олоктон торабыт 4 браска ананна. Усалдан улуһун соттун эхилегер спецсервис качыктамы деп бетесте актерилте 3.4 мегаватт кымталаг саңа кошолунай тутан үлөгө келдирди. Кошолунайга быйыл оскуола интернете сыйнылан кийине колбанулар. Аны чаахына желактери кабары сыйана быгытын көмүскү сылжалар. Үлөнү үмүрүттөктөрүнө күхүн үс төлбөттөн 5-нче же итити сетимигер колбанууга. Билиңи тургунан кошолунай үс үлөхөттөк. Чаахнайдыр келдирдөктөрүнө 4-6 качыгары эби үлөгөлөр булан. Билиңите 2.5 километр урнах ити ахар турбатын тартылар. Билиңи олох инде билинен улус бутугар мандык жаганы кателендер бу быйыл бул рынкта албатта болгонда бехемия ол олох хамытыга сөптү бехемит соттун эгер үсө би бир ике кателенет топ кеген баганы алакпыт.
Salgı epid balığının bilginlerde qı respublikaga kennike qonuqqa toğuğun 3 kişi koronavirus tata. 4-dün 1 tübelte joquzga qoraqqa beletener, nurbaga sette xangalaska 6-ta aldanga mirnege namga lüxmega 5-ti kişi sutulunna. Össe hette luska jonırıydı. Suqqa higer laboratoriyalar 900-dən taqsa analiz üçin şiydiler. Bir kelim sudarıstıvanlay egzemen tümüklerin sudarıstıvanlay öngü portalıgar bilseye qosöp. Bu tuğunan Rosobor Nadzor ehitinlerde. Tümük portalga dokumenti tühümekke, образование ден beliyağı bar bolar. Mobilnay sığırıga onna Rosobor Nadzor saytıgar emetak sığa. Gosuslugağa regionlar bir kelim egzemenlerin tümüge barıda tümüller. Bilgin onna erdelen tuttarı tühümeğen danlaydara uğullar. Den belimistibe pres luspatıgar bildirdiler. Sanattaqa bir kelim egzemen sürün tühümeğe, bıyıl ığmayın hürbal tatıttan otayın 200 günü gerdere ıtıllar. Balağın ayın 5 sürbe künderger ebi tühmek bulanlanır. Rusya tağı üyerek ona nauka ministerisi bete sıllata beriller 10 anal stipendiyana loqtaudu. Stipendiya 10 tığınca solkubay kemeydek, Kotu Sibir uhu kilin olurur ağıyağı sannağ törüt oluqtağ nurotlarga kirisler ustujonlarga beriliyaga. Tuhannağ jahal büngetten oluqa kirdi. Tölübürü araz konkurska kıybıt, bakalavriyatka, magistraturağa, specialitetka üyereneri ikiz kurus ustujonlardan üyehe berektere. Stipendiyana ağıyağı sannağ nurotlar tılların onna kulturaların üyretige. Törüt ügehe karıstırga tuhulanarına uçna için şiir ülağa ürdük sitihile ğıtçat ılığa. Tuhannağ ministerisi be össe oluğu jahalı kördürür kulturnay sırdatar tereh nere ıdı ihinemiye bihirebil körüllerin bildirdi. Süz bastın barıl tümüllen Rusya 2-tığınca 30 sılgaderi saydıdıgar tirak boluğa. Bilgin region aksın barılları talallar. Bilgide 4-tığınca tantaqsı bırayık hette onağız regiontan girdi. Saha sire emye ile kabanılan sonun etileri talan münyer. Sergek Tuhalak Köcüste Kayanda İtinlik Bastıntan Bastın Süz Barıl Sümerdenen Ulaqan Forumga Doydu Prezidene Beyti Körüyağa İstiyağa Irtıyağa Saqa Sere Onlu Belemlenen Nomlu Kulun Tutar Sürbe Üskünütten Sonun Sanaları Eterge Dılı Iyağın Beskidigir Uğuran Barı Öttütten Kören Talar Respublika Büt Rusya Ulaqan Terehinigir Törükü Köktü Öktü Kıttar Bıyıl Dağını Kim Barıta Sergek Sanatından Kolbohuon Körüydün Taharın Söp Forma var, Roskongreskine, onu kirayet, onu bulanı beyat ideyatın registrasyalı gıd, onu kıttat. Federalin poruçeni var, imenna eder uçat doğ ideyata var boluq tahtin, eder uçatıga xaddaq doğalaq boluq qahibuyun, sosialin xayıslatanırgar bilir iddener, onu bilinge sosialin ekonomiske bılgıniya xaddaq tübüher ideyalar dem ulxan traktor balar. İtinlik qaz bibi barıl oluqqa tuğarı ütüye Uları dini düştüyaktayak, sana suolu üktüyaktayak. Ol ibdevillergar jörelen Yakuti Venture'nay kampanya üs etiğini kötüğür. İtinten bir destere sülbe tüet kardığı den atanan urbanı kengetige tuğulanır. Мы помогаем технологически начинающим предпринимателям создать стартапы технологические. И у нас есть вот собственная методика. Вот, и мы уже этот проект запустили вместе с Северо-Восточным федеральным университетом и видим уже какие-то вот положительные результаты. Соответственно, хотим вот при помощи этого форума масштабировать этот проект, ну и все остальные. Социальный солталах барыл Россия форумугар эмие чорботулуан сеп. Туах кистелекелей, дуруобетнан качақтақ олар доқтыры пүттерге судыргута суақ. Докуманары хомиерга медицинскай қамығияға көрдірірге, уаннада атынға төттүрі тары сүйреллер. Оны барытын бир сірге кейнетаққа төлек туалақ болу өтей. Светик Семисветик ден социальный бірайық исқуғана итинне сытар. Ольга Накентина Захарова, проегаволар кеннер була благотворительный фонд Харысхал кеннер бе министерство вотын кытта 2-нче 10 сылтан өлүлөр эти беремега 3-нче 200 тен такка ого эти проектнен өкөмөл буттура проектнан холора бе министерство вот здоровье Харысхал министерство юрагары министерство бардын көмөгөр терапевттерге оголорго ондо кеннер түргөнлүк документ хомьолдорго түргөнлүк брастыра алдарга түргөнлүк экспертизалардарга эти көмөк болор Jamanlıq Soltalaq proyektori Mursuslar Sülbe 2 günüge deri Roskongres ideye degen platformağa ıdıq qasöp, Rusya bir ulaqan tereğinin Roskongres fondata oana strategiçeskai köğuləhine agentstva ilan sağlan teriyeğe. Ekaterina Mostova, Sargılan Neustroyeva, Jolustan Inakentiyev, Jakuskay.
Интернет араз гаджет сайдан турар кемигер ого бейте элитнен айара тутара урку кемикета тегнеата кабилле агаябытын беледилер. Бу калганы ачатар тухуттан тааттага ого сатабыла ден улустага чемпионат ыдылар. Быйыл бәхіс төгілін болар күрәқтігіге 12 сколаттан 104-ден хетті кіттачы сәтті қайысқанан сатабылын тұргутта. Күрәқтігі сағылынатын кітті кіттачылар сүйгелерін бұхақтарын үрдігер түйен ұхамытынан бардылар. Ол онына улахан кейі көмілен отмүнер қырабылын ұңырықта ақтар. Қаралдына сколатығыр 8 класқа соғытық үйренәтші Эрқан Вина Курав технология ұшыталынан кіттар. Соғытық болан кіттарға көхелі бідген болбаққа технология ұрығын ордық сөбілер болан кәлбет. Бүгін бұлағына тетерегінен ұңырғаржауын, сіхен бұлағыны ұшыталың Григорин Кәнтевіш ұңырғаржар, тейхен талағынан ұңырғауды. Талақ олып бұл ұңырғаршылар қытанақ тұрғытуыны астылар көрді қосы дұрғыр әрі ұңырғарғынаққа төбені толқұйдатар. Чешіма қолықтауға Николай Васильев үс ұғығы, сиенегер ғылын ұғытығар оны бір дұйдулағын өріне әчітігер көмілісті, ұйан кәрден берді. Бұ көріңе кенелер үхіс месті болдылар. Оғылыру қыра әддіқтіліттен бұғағы тұттарға үйретір ұрдық, қыра оға маттан туақ болар бұлда. Алысталин көрдік бұлда әді. Тұтты өрінді ғана ұла аттақтырына кемір, сүйедіктің әқтіра, қырауылдықтың әқтіра, ұна тұқырух мандық болар ұрдық. Ол кемге әдер корреспондентар сақалы тұнына қағы тұңырару интервьюлары ұласыл жалар. Бұра екі аптара социологическая наука доктора, профессор, сатабыл оғым нетін жетін наушынай салай ачыта Ульяна Винокурова бараларғар сехілі интервью берер. Оғылар құмай бұт материалларын тұта сұруққа тиген істілер. Тұры көлос қолатын өрен ачыта Алена Барашкова бұ көріңе бастыңынан аттанна. Қолынан көрі әджауын бұ журналистика әттігеріні. Мен әбір үшіге дейінді. Білек Ағастык сыжа табылады, кейгі ағылан, кепсен, кейгі қадыр бұлсан, әтіл бұлсан, опса әтіл, онына күбістарғын соққынаған ден, қаян қолынан көрі әжамын, онына интерегіне дәнуін. Опса түмікі тура көлілер инелерін бербәділер, бүкінілер бәхіс түгілін бастатылар. Икіс месте ақыр балақтар тағыстылар, үзігі байыға қамандыда ұлла. Параскове Татаринова, Степана Тастыров, Сақа телебейдіңете, Татта. Владивостокка Азия оларын роттар иккардыланағы сәтті спортивный ойнулар болара лоб күрдік сүйіз күн қалыла. Оны бәлете бүгін Приморий кейнігері жоры тәрәхін болуға. Манна күріқтіхі тәрәйәтшілері спортсменнар, волонтердар ұлақан флешмобқа кіттіқтіра. Бәле күн үтчат жон Азия олары күріқа керер спорт көрімлерін білігінер еқтіра. Бұйылғы ойнулар бәлелері тигір, она, леопард, бар жоны негір тақсықтыра. Санаттаққа әйенне спорды үрі тұтар спорт добын түхілгеті отайын хүрбәхәтететтен атыржақ ең ағы ғығар гері болуға. Хүрбеттен тақса дойдуттаны үз тұхыншаттан әлбәқ кіттайчымыз тұға. Спорт 19 көріңер 275 кемпілек медал ойнынуға. Күніскі санымымыз етеніне кәйтенге болуң, кірсе қадері.